Tere tulemast, mina olen teie toidur, mina töötan Ekspus juba kaua aega. Selles lühidokumentaalfilmis näitan ja seletan, kuidas Edgar jaoks suured villad ja firma aktsiad kadusid. Aluseks ütlen kohe ära, ma olen sisse rännanud Lätist ja võibolla seepärast on mul selline aksent ja te ei saa osadest minu sõnadest aru. Kuid kõigest järga mööda oli 2016. aasta hilis suvi. Edgar just oli ostnud uue firma endale, kuid seda tähistades tuli talle meelde, et ta oli tarbinud hästi palju alkoholi ja oli purjust. Tema ei ole enam nii normaalne, et ilma viinata teeks tehinguid. Nii siis kirjutas ta paberile, et ta hakkas müüma. Edgar oli kisutud paljude naiste poolt tantsuplatsile, kus ta väga palju tantsudes neid, kelle väga meeldib tantsujaid. Kui oli hommikun tantsitud, siis ta avastas, kui paljud ta oli oma tehingus kaotanud, aga teda see väga ei huvitanud, sest ta oli saanud naistega väga palju tantsida. Talle meeldis tantsida palju isegi siis, kui ta ei oskanud seda väga palju tantsida, sest miks on vaja tantsida, kui suugl ei ole tantsioskust. Temal see isegi oli olmeas saa ja sellepärast ta tantsis väga palju nii, et tal oli kohe palju tantsitud. Vabandame, siis hetkel käib pidu ja ma olen konakust tiba. Mõne päeva pärast saabus Edgar oma saatjaskonna ja paljude ajakirjanikega Elvasse, sest talle meeldis raha kulutada vaeste peale seele tõttu valis ta selleks kohaks Elva. Ta hakkas võtta gruppi sõimama, sest ta arvas, et me oleme mingid leheneegrid või siis Delfiafid, kes jälle kirjutavad lehes, kui ilus on Edgari magamistuba või kui kallis on uus Edgarile toodud kopra nahast kasukas, mis tegelikult on kodututest kassidest tehtud, aga see pole üldse oluline, vaid oluline on see, et näidada, miks Edgar ära kokku kukkus ja miks ta enam näiteks ei saa minna oma katuse kohterisse kiirnuudleid sööma lihtsalt sellepärast, et talle meeldivad nuudlid ka tema on üks nendest, kes ei taha mingisugust maksa vorsti, vaid kvaliteetset kale. Marja ja punast. Bordeaux Prantsuse punastest viina marjadest tehtud 1237. aastast veini, mida on hoitud aasta. Tamme, et vaadis ja mis on sama hinnalised kui terved pooled Edgari kodukokku. Võttegrupp leidis, et Kaari mõne päeva pärast rannast kustab, tahts ennast minna pesema, kuid jällegi üritas ta varjata ennast kaamerate eest. Kui küsisime, miks, vastas, et on kõik oma asjad kaotanud. Siin on väike kaader, kui võttegrupp pidi koos, et Kaariga jooksma läbi metsamaksu ameti eest, sest et Kaari kodu võeti ära ja firmad tõtsid tagamaksu pettu. Eest sellest suppist sa enam ei pääse karjus üks tolba ja oppet Karile järele Edgar vihastas ja palus võttegruppi lahkuda. Muidu saab terve võttegrupp vastu hambaid, aga me kartsime Edgarit, sest ta on karm, aga sokk miimiid on head. Siin on jõudnud Edgar rahuneda ja annab meile esimese intervjuu otse Poola piiril, kuhu läheb ta oma uut äri ajama. Ta sõimab Moskva ametit, kes võttis ta kodu ja firmat, kui ta on tegelikult sellega rahul, sest nüüd on tal aega tegelena kõige muuga. Siin demonstreerib Edgar oma uut äri Poolas, kus ta toodab laua viina. Ta pakkib ka meile seda, aga kuna me oleme autoga ja tööajal ei saa endale lubada, siis võtsime paar pudelit koju kaasa ja hetkel me monteerimise ajal tähistamegi seda nii, et ärime pahjaste, kui sõnase saas sila jäädad. Edgarile väga meeldib, kui talle öeldakse, et talle meeldib tantsida, sellepärast ta tantsibki peale seda viina joomist viib Edgar meid varusse abilaulu väljakule ja sealt ta natuke laulab meile, sest tegemist on ka suure välja maa artsitiga viina piilan. Edgar jälle põgenes, sest maksuamet tuli küll, aga nüüd Edgari räägib meile oma fantasiatest, kuidas ta võiks ETS-st veel raha tagasi maksta, sest ka eelmise filmi eest on meelde sutmata, aga kell hakkaski palju saama ja võttegrupp pidigi tagasi lennujaama minema, sest lennu Eestisse väljus varsti, aga varsti tuli see Edgari meile külla ja ta tahtsin hästi palkjuu vinma juua, aga me ütlesime, et ei saa, sest meil on korralik kogu perefilm, mitte mingi läbusari nii, et viinast jäi Egurilme ja selle tõttu ta oli natuke nördinud ja ta sõitis tagasi mossitades varsaas vikkus, ta jõi ennast kuskil baaris täis ja meile saadeti oma tööirgaader, kuidas ta laulis kuskil varsaavi pubis purjus saksa turistidele.
Natukese aja pärast sai Edgarist Lätis telekanalis staar, kus näidati tema kogu perele mõeldud igapäevast sarja Baltias Lusnias. Viimased kuud on olnud, et ka natuke meie filmis taga plaanil olnud, sest tuli välja, et Edgaril ei olnudki maksuamet külas käinud ja Edgari töötab ikka oma hiigelfirmas edasi edata. Siis lihtsalt võtta gruppi lollitada see läbi ei läinud, sest aga võtta grupp loll ei ole ei andnud kõike raha talle korraga kätte vaid 25 000 eurot. Viisime Edgari männiku karjääri ja andsime talle võimaluse, kas ta maksab raha tagasi või ei. Sundisime teda relva ähvardusel, sest meil ei jäänud muud üle, kuna võtta grupp tahtis minna poodi viina ostma. Olgu seda ma ei tohninud öelda, aga alus, et taame uuesti võtta grupil. Oli raha vaja, sest oli vaja auto liising. Läbersus seda ka ei tohtinud öelda. Olgu võtta grupp tahtis lihtsalt teda valetamise eest karistada. Selle tõttu klohmisime teda jäiest jõust taga ühele hetkel sai ta põgenema. Nüüd oli küll lugu perses, aga polnud hullu, me natuke varitsesime teda ja saimegi ta kätte, andsime kohe mitme põgenemiskatse eest sellised löögid, et laps ei hinganud ka. Aga ärge muretsege, ta jäi ellu, viisime ta kiiresti Hiina linna krematooriumi ja seal arstid elustasid ta ja ta jäi ellu. Kõik lõppest oleks korraks hästi, kuid lugu ei ole veel läbi, sest raha on veel kadunud ja me võtsime Edgari pantvangi, pidime saama oma suured summad kätte, sest meil oli vaja seda. Siis me läksime vaatama, kus Edgar ennast peidab, leidsime ta ühe maja juures, kus ta just tantsis, nagu te mäletate, siis meil Edgarile väga tantsida ja ta tantsib igal pool, kus vähegi saab. Sest tants on elu nagu ka tohuga ja muud naljakad sõnad, mida ma ei oska õigesti hääldada, sest ma olen Läti pagulane, kes tuli Armeeniast, sest Armeenia mehed on tulised ja mulle väga meeldib olla tulinedek, aga nüüd läks lugu küll nakuke piiridest välja ja hakkasin siin oma eraelu patrama, aga võtte grupp ütles, et las ma venitaksin midagi siin veel 5 minutit umbes. Türpen nüüd juba vähem, kas te tahaksite kuulda, kuidas ma ükskord bussis käeukse vahele panin ja siis mul tuli terve käis kunanuk. Kistera. See oli nagu hirmus valus, aga sellest polnud üldse midagi, sest see meeldi haiglas tagasi ja just samas haiglas, kus Edgar peale klohmimist raviti, nagu mulle siin skripti on kirjutatud, siis pole Egur siiani tagasi tulnud ja tundub, et vist ei tulegi ja peame veel uue filmi tootma temast, aga saadus ta tõi raha tagasi, ma tõesti ei usu seda, otse montaasi ruumi tõi kõik selle suures umma, nii et meil on siin piidu ja me hakkame siin tähistama rip. Te kohtume järgmine nädal tõlkis Toivo Sjontsus, et CSTV Production dubleeris ja teksti režissöör oli ka keegi, keda ma ei mäleta, kurat ma olen nii palju joonud, et enam ei mäleta isegi oma nime. Olin ma siis Lätis või kindlasti seda keegi üldse huvitab, aga mind igatahes mitte nii, et olge minu saad ja täna me teid vaatamast. Nüüd tul üks asi meelde, ärge unustage siis vajutada subscribe ja like, sest me nii kurvad ja kui te ei vajuta seda nuppu, aga olgu, nüüd peaks film lõppema.